Pwrpas y wefan newydd ydy sicrhau bod yna adnoddau ar gael i helpu athrawon i drafod emosiynau disgyblion. Mae'r wefan newydd wedi cael ei anelu at ddisgyblion cyfnod allweddol 2 a 3. Does na ddim llawer o adnoddau yng Nghymru sy'n ymwneud â cyfathrebu a delio gyda emosiynau disgyblion. Felly oeddwn ni yn awyddus iawn i gael yr adnoddau yma yng Nghymraeg ac yn Saesneg. Mae yna tua 8 o wersi gwahanol yn yr adnodd ac maen nhw'n ymwneud â delio gyda tyndra, delio gyda colli tymer, sut i fod yn fwy gyfforddus yn eich hunan mewn gwirionedd a medru myfyrio ar y problemau yna. Bydd pobl ifanc yn elwa o'r adnawdd yma oherwydd does na ddim llawer o gyfleoedd i ddisgyblion i siarad am emosiynau a sut maen nhw'n teimlo am bethau, ac mae hynny yn rhan hanfodol o ddatblygu deallusrwydd emosiynol. Dyn ni'n gobeithio bod y byddwn ni'n gallu dysgu sgiliau newydd i ddisgyblion ar sut i gyfathrebu hefo'i gilydd ac i adnabod eu hunain yn well. Oherwydd mae sicrhau bod gennym ni strategaethau cywir o ran lles mewn ysgolion yn hanfodol bwysig. Dwi'n meddwl dylai pobl ymweld ar wefan mwyn iddyn nhw ddeall mwy ynglŷn â sut i gyfathrebu hefo disgyblion ysgol a sut i gael nhw i adnabod eu emosiynau eu hunain.